жоспары, немен басталып, қалай өтеді. Жонылсан оғын, барынша қоста, есісін барша, қамқор жастары. Алып шықтым, құрал сайман, басымда каска, үстімде форма, сидим кабине локомотива, күн сайын болады ремонт. Қыздар біздің, типа насилие, көлік мен сүнбей, кранға отырады, жігіттерде біздің қалыс бауда, колесный параларды бұрауда. Жамыста бәрі кәсіп шебері, енде қорғаудан нұсқа өтеді, слесер мастер дизелист, сонымен қатар машинист. Оп-оп-оп, колесо тоқтат, апточка жасау қажет пе жоқ па, сапалы жұмыс жасау қажет, идея келіп қалды оппана. Қатты бұрап қоясын ба не? Жоқ-жоқ. Бұрап жүйеш ал. Бүгінгі күннің жұмыс жоспары, немен басталып, қалай өтеді. Жонылсан оғын, барынша қоста, есісін барша, қамқор жастары. Бүгінде қамқор гринді қалайды, жастарды әрдайым гринді қалайды, ал біз дайын біз қашанда жаңа бағытты қолдауға. Экономистер бюджет санайды, экономия деп болжайды, бухгалтерлер один әсті қалайды, закупщиктер сайман санайды. Алып шықтым, робамды шайып, басында каска, үстінде майы, қолда ручка, сидим планерке, сегодня вечером болады қайтып. Депі бүгін, типа насилие, көкшіл жасыл, пойыз насилие, слесарлер біздің қалыс бауда, орындау керек планы быстрее. Жоспары, немен басталып, қалай өтеді. Жонылсан оғын, барынша қоста, есісін барша, қамқор жастары.